Журналист Рәфис Ҡуйбағаров матбуғат йортында үҙ кеше. Йәшлек гәзитенең әүҙем хәбәрсеһе был юлла буш ҡул менән түгел, үҙенең сираттағы материалдарын алып килгән. Үҫмер саҡта Йәншишмә гәзитенең һәм Аманат журналының йәш хәбәрсеһе булған егет хәҙер Йәштәр гәзитенә лә мәҡәләләрен ебәрә. Ҡыйыу идеялары менән сығыш яһай, ауыл темаларын яҡтырта, йәштәр тураһында ҡыҙыҡлы мәҡәләләр яҙа. Миңә Рәфистең нимәһе оҡшай, уның тырышлығы. Әгәр дә нәттеһенең инде ниндәйҙер теге шиғырын, хаталарын күрһәтеһенең ул шул теге бер нисә сәғәттән үк ҡабаттан ебәреп, теге менә шундай тырыша. Рәфис Башҡорт дәүләт университетының Стәрлетамаҡ филиалында башҡорт филология факультетында белем ала. Ашҡаҙар ижади түңәрәк ағзаһы ла. Буласаҡ журналист бала саҡтан поэзия менән дуҫ, үҙе лә шиғырҙар яҙа. Яңыраҡ ҡына үҙенең беренсе китабын сығарыуға өлгәшкән. Йыйынтыҡта 100-дән ашыу шиғырҙар тупланған, күбеһе тәбиғәтте һаҡлау, йәштәрҙе белемгә өндәү идеялары менән һуғарылған. Минең «Кеше уян» тигән китабым тәбиғәт һәм кеше мөнәсәбәтен яҡшыртыуға, тәбиғәтте һаҡлап ҡалыуға арналған. Өстән бер өлөшө Башҡортостан тураһында һәм ҡалғаны ғүмер тураһында. Улар фәлсәфәви темаға инде. Журналистиканан башҡа егеттең тағы бер шөғөлө бар. Ул фильмдар төшөрә. Үҙе сценарист, үҙе режиссер, үҙе оператор ҙа. Уның тәжрибәһендә 52 ҡыҫҡа метражлы фильмы бар. Йөрәгемдә ауылым тип аталған видео яҙмаһында ауыл кешеләренең тормошоноң бер көнөн сағылдырһаң, уларҙың эскерһеҙлеге, ябайлығы, ҡунаҡсыллығын һынландыра. Тәбиғәтенең матурлығын, таҙалығын да онотмай, бар төҫтәрҙә күрһәтә. Ғәйепһеҙҙәр фильмы иһә йәштәр тураһында. Рәфис хәҙерге быуындың бушҡа ваҡыт үткәреүен, яман ғәҙәттәрҙе үҙләштереүе өсөн борсола. Ул шул тиклегем еңмеш, шул тиклегем бөтмөр, бына әгәр дә уның башына берәй уй килә икән, ул шул уйын тормошҡа ашырмайынса туҡтамай. Ул көнөндә яҙа, иртәндә яҙа, шылтырата ла, ул бына үҙенең һорауҙары менән йөҙәтеп тә бөтә. Шуға ҡарамаҫтан бына ошо сифатты бик мөһим тип уйлайым. Сөнки әгәр дә һин берәй эш башлағанһың икән, әгәр дә ул эш һинең башыңа килеп ингән икән, уны мотлаҡ тормошҡа ашырырға кәрәк. Был йәһәттән инде Рәфис афарин егет. 2010 йылда ул Тамыр балалар телеканалындағы Тау-Тау хәбәр программаһына видеояҙмалар ебәрә, махсус хәбәрсе лә булып китә. Толпар балалар һәм үҫмерҙәр кинофестивале ойоштороусыһы ла. Үҙ эшенең оҫтаһы булыу өсөн бар яҡлап та камиллашырға кәрәк. Үҫеш процессы башҡалар менән аралашыуһыҙ, тәжрибә менән уртаҡлашыуһыҙ мөмкин түгел. Рәфис быны яҡшы аңлай. Бөтә эшләгән эшемде, әлбиттә, тәнҡитләп барам. Бер эшләгән эшемде лә яҡшы тип әйтә алмайым. Мәҫәлән, китабымда бик күп шиғырҙар бер ҡатлы тип әйтергә мөмкин. Видео төшөргән фильмдарымда инде шулай уҡ бик күп етешһеҙлектәр бар. Уларҙың өҫтөндә эшләргә кәрәк. Мин уның өҫтөндә эшләйем дә инде. Тыуған проблемалар һәм етешһеҙлектәр киләсәккә көс бирә һәм етәргес тә биреп тора тип уйлайым. Тауға менгән һымаҡ, теге барған һайын иҫкәрәк менәһең инде. Үҙеңдең хеҙмәтеңә күңел һалып, ихлас йөрәктән эшләгән эштәр тамашасыһын һәр ваҡыт таба. Йылғаның инеш башы булғандай, Рәфистең дә күңелендә урғылған хистәре үҙенең юлын табыр, шишмә булып урғылыр. Айгөл Ғиләжетдинова, Марат Рәхимов, Өфө ҡалаһы.